Ahí es parte de la cámara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Raditu billahi rabba bislami dina Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kita akan teruskan sedikit pengajian kita Talbisul Iblis, dan kita masih bicara tentang talbis iblis terhadap ahli tasawuf atau golongan Sufin. Dan juga telah dipelajari pertama tentang penyelewengan yang dilakukan oleh mereka. Sungguh pun begitu, tidak bermakna bahwa dalam agama Islam tidak menitik beratkan tentang masalah akhlak yang menjadi bidang tasawuf. Ini karena ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah sendiri telah mengakui betapa pentingnya ajaran ini, yang matlamat dan tujuannya yakni untuk tazkiyatun nafsi, membersihkan diri, menyucikan hati. Tidak terkecuali keempat imam madhab yang punya nama besar dalam madhab Ahlussunnah wal Jamaah mengakui dan mengiktiraf betapa pentingnya ilmu tasawuf ini. Seperti Imam Malik bin Anas rahimahullah yang telah kita pelajari sebagai sebagian daripada pendapat dan ucapan beliau, man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq. Siapa yang hanya mengaji dan mengkaji fikah, hukum hakam syariah, tetapi ia tidak bertasawuf, maka ia telah fasik, rusak. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq. Sesiapa yang mengaji dan mengkaji, mengamalkan tasawuf tetapi tidak memahami dan tidak mengerti hukum syariah, maka ia telah menjadi zindiq, ia munafik, ia sesat. Sebaliknya, waman jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Sebenarnya siapa yang dapat menghimpunkan kedua-dua sekali, dia bukan sekadar ahli fikah yang paham akan syariat agama, tapi juga ia seorang yang sangat mengerti dan suci jiwanya. Maka itulah faqad tahaqqaqa, ia benar-benar menjadi orang mukmin yang sejati. Itu kata Imam Malik. Jadi kedua-duanya
antara syariah, antara fiqh dan tasawuf sesuatu yang walaupun boleh dibezakan tetapi tidak boleh dipisahkan, kata Imam Malik. Imam Syafi'i rahimahullah juga pernah berkata, hubbiba ilayya min dunyakum salas, perkara-perkara dunia yang paling aku sukai ialah ada 3. Tarkut takalluf wa usratul khalqi bitalattuf wal ittida' bitariqi ahli tasawuf. Yang pertama, yakni aku suka meninggalkan takalluf. Takalluf yakni memaksa diri atau membebani diri dengan perkara-perkara yang di atas atau di luar kemampuannya. Dan ini bercanggah memang dengan Islam. Sebab Allah sendiri pun la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yang kedua paling aku sukai, kata Imam Syafi'i, usratul khalqi bitalattuf. Aku suka bergaul dan berkawan dengan makhluk Allah dengan talattuf, lemah lembut, kasar, penuh saling menghormati, saling menyayangi. Walik tidak bitariqi ahli tasawuf, dan juga mengikuti jalan dan perangai dalam hidup ini sebagaimana ahli tasawuf, kata beliau. Tidak berkecuali lah imam-imam yang lain. Imam Ahmad bin Hanbal, mengasas mazhab Hambali, pun pernah menyatakan kepada putranya bernama Abdullah, wahai anakku, alaika bimajalisi haulail qaum, hendaklah kamu sentiasa mulazamah, sabarkan, tetapkan dirimu untuk terus bergaul, berdamping dengan orang-orang ini, kata Ahmad bin Hanbal kepada putranya. Orang-orang ini beliau merujuk kepada ahli tasawuf yang ada pada zamannya. Fa innahum zadu alaina bi kasratil ilmi, karena bila kamu terus bergaul dengan mereka, mereka akan menambahkan ilmu pengetahuan kepadamu. Wal muraqabah, mereka akan menambahkan kamu punya sifat muraqabah kepada Allah. Wal khasyah, akan meningkatkan ketakutanmu kepada Allah. Waz zuhdu, dan juga sifat zuhudmu. Waluwil himmah, wa yaqulu ansuh la a'lamu aqwam afdalu minhum. Lalu Imam Ahmad bin Hanbal berkomentar, aku tidak mengetahui kaum yang lebih afdal daripada mereka. Itu adalah pujian-pujian ulama ahli sunnah kepada tasawuf. Sebab itulah setelah kita mempelajari tentang beberapa kesesatan yang dilakukan oleh sebagian mereka, tidak bermakna semuanya adalah salah. Apa yang telah kita mulakan, yakni tasawuf yang sunni. Tasawuf yang sunni sifatnya, yang mesti diamalkan oleh setiap mereka yang mendakwa dirinya ahli sunnah wal jamaah. Tidak boleh tidak. Hukumnya wajib, yang sesuai dengan kehendak syarak, tidak mengenal peringkat umur, tidak mengenal jantina, dan juga dikenal masa. Ini yang kita telah pelajari mulakan sebagai poinnya, yakni apa yang dipesankan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah, seorang ulama yang punya nama besar di kalangan mazhab Syafi'i, yang menguasai berbagai bidang ilmu. Beliau setelah buat kajian yang sangat panjang terhadap ajaran agama Islam, beliau mengarang sebuah kitab Maqasidul Imam An-Nawawi fi Tauhid wal Ibadah wa Usul Tasawuf. Beliau menyatakan bahawa usulu tariq tasawuf,
khamsah. Usul, dasar, tiang, ya, rukun jalan tasawuf itu ada 5 yang selari, yang sesuai dengan ajaran ahli sunnah wal jamaah, yang tidak mungkin ada padanya talbis iblis apabila dilakukan, diamalkan dengan sebenar-benarnya. Bila kita telah menjalani kehidupan berdasarkan 5 prinsip ini, maka bolehlah kita telah berada di atas jalan sufi yang sunni. Bukan sahaja seorang mukmin yang bersih akidahnya daripada tauhid, bukan sekadar seorang muslim yang bersih syariahnya daripada bid'ah, tapi juga seorang muhsin yang bersih hatinya dan jelas tujuan hidupnya untuk kembali kepada Allah dalam keadaan radiyah mardiyah. Radiyah mardiyah. Dengan menjadi muhsin yang bersih hatinya dan kembali pada Allah dalam keadaan radiyah mardiyah, bermakna matlamat syariat yang dijalaninya telah tercapai. Salat 5 waktu, salat fardhu 5 waktu yang dilaksanakan setiap harinya mencapai matlamat dan tujuan salat. Tanha 'anil fahsya' wal munkar, mencegah fahsya' dan munkar. Lidzikri, untuk sentiasa mengingat Allah. Puasa 1 bulan yang dijalani setiap tahunnya mencapai matlamatnya, la'allakum tattaqun. So, kena ingat bahawa syariat yang diwajibkan oleh Allah kepada kita, ianya bukan tujuan. Tolong dicatat itu. Allah suruh kita solat 5 waktu. Solat itu bukan merupakan tujuan, tapi solat itu alat, solat itu wasilah, solat itu perantaraan yang Allah wajibkan untuk kita buat bagi mencapai matlamat. Dan matlamatnya Allah telah tetapkan dalam Al-Quran. Contoh, bila kita disuruh puasa dalam surah Al-Baqarah, la'allakum tattaqun. Tattaqun itulah tujuan puasa. Dan untuk mendapatkan matlamat takwa, Allah telah meletakkan cara yang sesuai dengan yang paling berkesan dan sesuai dengan kehendaknya, puasa. Salat demikian juga ada tujuan dia. Zakat ada tujuan dia, membersihkan hartanya daripada bercampur hak orang lain, dan juga membersihkan dirinya daripada terikat dengan kekayaannya. Orang yang walaupun telah zakat, setiap tahun tidak pernah tidak mengeluarkan zakat, melainkan sentiasa keluar zakat wajibnya, tetapi bila hatinya masih terpaut dengan kekayaan yang dimilikinya, maka sebenarnya dia belum mencapai matlamat zakat. Zakat itu menyucikan artinya. Bukan sekadar menyucikan hartanya, menyucikan hati. Haji ada tujuan dia, dan seterusnya dan seterusnya. Sebab itulah bukan sekadar menjadi orang muslim yang patuh kepada syariat agama, tapi lebih daripada itu dikehendaki menjadi muhsin yang bersih hatinya, menjadi muhsin yang mencapai matlamat syariat yang dijalaninya. Imam An-Nawawi, salah seorang tokoh ulama Ahlussunnah wal Jamaah, telah menggariskan 5 rukun tasawuf yang sunni. Yang pertama dan kedua telah kita jelaskan seperti lalu pada siri yang lepas, yakni yang pertama taqwallah fis sirri wal alaniyah. Itu taqwallah fis sirri wal alaniyah, bertakwa kepada Allah sama ada dalam keadaan sir itu sembunyi, wal aniyah dan terang. Dan ini telah saya jelaskan beberapa pada siri yang lepas. Bermakna orang muhsin, orang sufi yang sunni
gaya hidupnya sama saja di hadapan orang, wa ima di belakangnya. Di hadapan orang atau di belakang orang sama aja gaya hidupnya. Kalau semasa solat beramai-ramai ia puas, ia seronok, maka demikian juga bila ia sembahyang seorang-seorang, sama aja. Kalau di hadapan orang ramai ia menjaga diri daripada larangan-larangan Allah, maka ketika dia seorang diri pun menjaga diri daripada larangan Allah. Kalau di Makkah Al-Mukarramah dia takut buat dosa, maka demikian juga ketika ia meneruskan percutiannya. Nun mungkin ke Maroko, nun mungkin ke Monaco. Gaya hidup orang sufi yang sunni sama ketika di Multazam atau ketika dia menaiki kapal mewah di Monaco. Tapi kalau belum sama, masih berbeza, di Makkah macam Syekh, di Monaco macam dah naik Syekh, itu belum sufi sunni walaupun masih sudah dipanggil Muslim. Itu di Makkah macam Syekh, di Monaco naik Syekh. Sirri wal alaniyah, hukumnya wajib. Hidupnya masa senang, hidupnya masa susah, ketakwaannya kepada Allah tidak berubah. Terdesak atau tidak terdesak, dia tetap menjaga dirinya daripada hukum hakam yang Allah tetapkan. Dan seterusnya dan seterusnya. Ini sangat penting dan ini banyak sekali dalil-dalilnya dalam Al-Quran. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala menilai kita ini bukan setengah-setengah. Bila seseorang tu malam hari kemudian baik, siang hari tidak baik, jangan fikir yang kita dapat pahala yang baik, yang siang. Kita masih belum jadi mukmin yang boleh dinilai. Malaikat pun bingung nak menilainya. Coba kalau punya malam baik, siang tak baik, atau siang baik, malam tak baik, di negeri baik, di luar tak baik, katuk-katuk. Kan susah hendak kita bagi markah ini jenis apa. Ibaratnya lah jamaah penyebawa kita tiba-tiba seberang jalan lah adalah kepala dia ayam, kepalanya kepala ayam, badannya kucing, ekornya itik, kakinya kaki. Kita nak kata ini binatang apa namanya. Jadi bila ayam tu biar ayam semua daripada kepala hingga ekor. Kalau kucing, kucing semua. Kepala ayam, badan kucing, kaki ekor tikus. Ini macam mana? Itu yang belum alaniah. Mungkin hanya takut pada Allah ketika di hadapan orang, tapi kurang takut ketika seorang diri. Ini bermakna bersama lain sekali, seorang sufi yang sunni, gaya hidup dia sama. Di hadapan orang begitu, di belakang orang pun begitu. Di rumah pun begitu, di majlis taklim pun begitu, di pasaraya pun begitu. Dan Rasul contoh yang paling baik. So, hidupnya tidak pura-pura. Begitulah cara Nabi makan di rumahnya dengan istrinya, begitu jugalah cara makan Rasulullah di hadapan orang lain. Begitulah gaya hidup Nabi ketika di luar, begitu juga ketika Nabi duduk dengan sahabat-sahabat yang lain. Fisirri wal alaniyah. Dan puluhan ayat yang seperti ini dalam Al-Quran. Surah Yasin ada, dalam surah Al-An'am ada, surah Toha ada. Banyak sungguh. Dan yang keduanya ittiba'us sunnah fil aqwali wal af'al. Ini yang jelas saya telah jelaskan. Mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ucapan dan dalam tindakan. Ucapan, saya kata tidak semestinya kita bercakap. Tapi apa yang pendapat kita, tulisan kita, apa sajalah. Sekarang mungkin penulisan, mungkin pendapat, mungkin fatwa, mungkin apa sahaja. Pastikan apa yang keluar daripada mulut kita, yang keluar daripada fikiran kita, yang kita tulis melalui kalam dan tangan kita, dan apa yang kita lakukan, tindakan yang kita buat, ittiba'us sunnah, mengikuti sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini rukun yang kedua. Baru menjadi sufi yang sunni.
Bila seseorang itu melakukan amalan yang menyalahi sunnah Nabi, seikhlas manapun amalannya, tidak dipanggil sufi yang sunni. Bila orang itu berpendapat, tapi pendapatnya tidak selari dengan apa yang dikehendaki oleh Rasul, maka dia bukan sufi yang sunni. Pendapatnya telah menepati sunnah Nabi, malahnya tindakannya tidak menepati sunnah Nabi, pun tidak sufi yang sunni. Sebab kedua-duanya mesti selari. Mesti selari. Tempoh hari saya menyatakan bagaimana Rasul SAW mengajar Nabi, mengajar sahabatnya dan melakukan tindakan bila menghadapi masalah. Dia lihat sajalah bagaimana tolak ansur Rasul SAW, bagaimana sikap Rasul SAW ketika solat, mendengar tangisan bayi. Apa tindakan Nabi? Yang tindakan Nabi itu namanya af'al. Nabi memendekkan solatnya bagi memberi ruang kepada ibunya dan Nabi langsung tidak memberi apa-apa teguran kepada si ibu anak tadi, jauh sekali memarisi bayi yang menangisnya. Itu af'al. Sekarang bagaimana jika sekarang ini kita jadi imam, belakang ada bayi menangis? Lepas solat apa yang kita buat? Bukannya wirid, panggil dahulu siapa apa namanya, mak budak itu. Kemudian pula kita pun cakap sama baby itu, lain kali kalau nangis di rumah nak, jangan disuruh. Apa kita fikir tindakan itu menepati sunnah Rasul? Kanak-kanak jangan masuk masjid, kau duduk belakang sana, sebab awak belum berkhatan. Pernah ke Nabi menghalang kanak-kanak pergi masjid? Kan tidak pernah. Ada seorang Arab Badui yang tidak tahu. Dia tidak tahu bukan sengaja. Namanya orang tidak tahu macam mana ya? Ya tidak tahu, tak tahu. Datang ke masjid, kemudian kencing di sudut masjid. Nabi nampak. Bukan Nabi tak nampak, sahabat pun nampak. Sahabat minta izin untuk menambat orang ini. Tapi Nabi larang. Jangan biarkan dia selesai, habis dulu hajatnya. Sudah. Habis qadaul hajat, kemudianlah sahabat disuruh ambil air. Yang mungkin sahabat yang paling bising tadi lah yang suruh ambil air mungkin. Dia yang paling bising, dia yang kena bawa air yang paling banyak. Dah silakan. Ya sudah selesai. Sementara seorang Badui kemudian dipanggil oleh Nabi dan diberitahu yang perbuatan itu salah. Masjid bukan untuk buang air, untuk salat. Tengok. Si Arab Badui dah faham dan tak akan buat lagi karena dia buat tak tahu. Dan najis pun telah. Ini tindakan. Ini tindakan. Sekarang bagaimana jika sekiranya orang katalah melakukan perbuatan yang tidak senonoh, dicegah oleh agama di dalam masjid karena tidak tahu apa tindakan kita? Bagaimana gaya EJK? Betul-betul tak tahu, bukan sengaja. Tak tahu sajalah masuk kencing. Yalah, katalah makan orang tak waras kan tak tahu. Orang gila katalah masuk semua. Mungkin tengah kencing itu kita tarik mungkin. Kita tak tahu hal masa kencing dia tarik itu nanti kencingnya lagi merata-rata. Mungkin kita kejar dia. Akhirnya merata-rata masuk bilik imam. Kencing. Panjat yang masjid lagi dari atas. Tuh tindakan Nabi apa saja. Ketika Nabi meleraikan perbalahan antara sahabat, bagaimana dalam surah Al-Hujurat. Itu dipanggil af'al. Si mukmin dengan si mukmin, wahai si mukmin yang satu ini Quran nyatakan dia munafik. Walaupun munafik dibilangkan sebagai orang mukmin. Kemudian berbalah dengan si mukmin yang shadiq. Sahabat Nabi, kan? Hingga peringkat pukul memukul, hingga peringkat saling nak tarik menarik, sudah tumbuk menumbuk. Nabi ada di hadapannya. Nabi menyaksikan pergaduhan semua mukmin ini. Apa tindakan Nabi ketika melihat saudara muslim, walaupun yang satu munafik, yang satu mukmin sebenar? Lihat dalam surah Al-Hujurat. Nabi tidak menyebelahi siapa-siapa. Sebaliknya Nabi pastikan kedua-duanya mesti bersedia terlebih dahulu menghentikan perbalahannya. Bersedia untuk damai. Barulah Nabi. So Nabi tidak berpihak rupanya. Ini tindakan al-afal dan banyak lagi dan banyak lagi. Dan banyak lagi. Apa tindakan Nabi ketika Nabi dicela oleh munafik? Dan
luar biasa. Banyak contohnya dalam Al-Quran. Ini yang keduanya, yakni mesti seorang sufi yang sunni, dan hukumnya wajib kita menjadi sufi yang sunni, pastikan ucapan kita, pendapat kita, amalan kita, penulisan kita, fatwa kita, apa sajalah, selari ittiba'us sunnah, mengikuti sunnah Rasulullah SAW. Jangankan kita ya mas sekalian, di dalam Al-Jami' kita berjami' daripada Hafsah binti Umar radhiyallahu anha, ja'al Nabi sallallahu alaihi wasallam kitabin min qisas Yusuf. Dia datang, Hafsah binti Umar istri Rasulullah SAW datang menemui Nabi, dan di tangan Hafsah ini ada kitab lah, macam buku begitu yang mengandungi kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Ya, mungkin baru membacanya. Faja'alat taqra'u alaihi, selepas jumpa Nabi dibacanya pula kisah Nabi Yusuf yang ada dalam buku yang di tangannya dia oleh si Hafsah Ummul Mukminin. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam yatalawwan wajhuh. Ketika istrinya membaca kisah Yusuf alaihissalam dalam buku yang dipegangnya tadi, Nabi bertukar warna wajah dia. Wajahnya bertukar merah, menunjukkan yang Nabi tidak suka mendengar kisah Yusuf yang dibacakan oleh istri baginda. Ya, talawan tu mana berubah warna. Selepas itu Nabi bersabda, walladhi nafsi biyadi, demi zat yang jiwaku berada pada genggaman tangannya, lau atakum Yusuf, jika sekiranya datang kepada kamu hari ini, saat ini, Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, wa ana bainakum, sedangkan aku masih ada hidup di tengah-tengah kamu. Yusuf ada hari ini, hidup hari ini, aku pula masih hidup sekarang juga. Fattaba'tumuhu, lalu kamu mengikuti Yusuf, dan kamu tidak mengikuti aku, wa taraktumuni, dan kamu meninggalkan aku, la dalaltum, niscaya pasti kamu akan menjadi sesat. Tengok, kalau Nabi Yusuf kekasih Allah, seorang Rasul yang hebat, hidup pada zaman Nabi, lalu sahabat mengikuti Nabi Yusuf dan meninggalkan Rasulullah, Nabi kata kamu pasti sesat. Dalam hadis yang lain, lau kana Musa hayyan baina ashurikum ma halalahu illa ayattabi'ani, jika sekiranya Musa alaihissalam sekarang masih hidup, maka tidaklah halal bagi Musa, maksudnya haram atas Musa, melainkan ia mesti mengikuti aku. Kalau Nabi Musa, Nabi Yusuf, jika masih hidup, itu pun wajib ikut Nabi SAW, apatah lagi kita, bukannya Yusuf, bukannya Musa, kita baru ucup. Kita bukan Nabi Yusuf, kita akan ucup. Itulah yang kedua. Tengok, iman yang meletakkan asas. Ini adalah asas, ini adalah dasar seorang sufi yang sunni, yang tidak boleh ditawar-tawar. Tidak boleh tawar-tawar. Sebab itu seikhlas manapun, serajin manapun orang beribadah, sekuat manapun wiridnya, sebanyak dan sepanjang manapun zikirnya, apabila ia tidak menepati aqwal wal af'al Rasulillah, maka tasawufnya ada padanya talbis, ada padanya talbisul iblis. Yang ketiga, itu banyak ya penjelasannya, ini saya ringkaskan sebab bukan itu saya menunjukkan. Setelah kita tunjukkan kesesatan setengah ajaran tasawuf, mana kalau itu mana yang benar, sebab tasawuf itu ajaran Islam yang setiap muslim mesti menjadi sufi. Asas yang ketiga, dasar yang ketiga, al-i'rad anil khalqi fil iqbali wal idbari. Al-i'radu anil khalqi fil iqbali wal idbari. Maksudnya apa? Lebih kurang maksudnya dalam bahasa yakni berpaling daripada makhluk. Berpaling daripada makhluk, sama ada ketika ia menghadap atau ia membelakanginya. Contoh, depan kita ada harta,
Ketika kita menghadapi harta kekayaan kita atau kita membelakanginya, hati kita hendaklah berpaling daripadanya, untuk membolehkan kita hanya menumpu fokus kepada yang mencipta harta. Poin ini jemaah sekalian, poin yang ketiga ini, usul yang ketiga ini, rupa-rupanya banyak jugalah dalam Al-Quran diceritakan. Sebagai contoh umpamanya firman Allah dalam surah Al-Munafikun. Coba perhatikan surah Al-Munafikun ayat yang ke-9. Ayat yang ke-9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Ada ya? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, janganlah sekali-kali harta-harta kamu, dan jangan pula sekali-kali anak-anak kamu tulhikum, la tulhikum, menjadikan kamu lalai, menjadikan kamu alpa, leka, lengah, an zikrillah, daripada mengingati Allah, zikrullah. Wa may yaf'al dzalik, sesiapa yang melakukan perkara itu, faulaika humul khasirun, maka dialah orang-orang yang merugi. Harta anak adalah pemberian Allah. Harta anak adalah makhluk Allah. Sesiapa yang harta dan anaknya memalingkannya daripada penciptanya, orang itulah rugi. Imam An-Nawawi memahami sebaliknya, bermakna sufi yang sunni mesti punya dasar yang ketiga ini, sentiasa berusaha berpaling daripada makhluk, sentiasa berusaha membebaskan dirinya daripada pengaruh makhluk. Makhluk itu sangat umum. Harta, anak, jawatan, kedudukan, macam-macam lah, dunia dan isinya, itu makhluk. Berusaha berpaling daripadanya untuk menumpukan jiwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan salah faham, maksud Imam An-Nawawi berpaling di sini maknanya bukan meninggalkannya seperti mana padri-padri Nasrani. Bukan. Berpaling-paling itu maksudnya, yakni sebagai dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan di dalam surah At-Taubah ayat 24. Di sini maksudnya berpaling daripada makhluk. Bukan meninggalkannya, bukan tidak boleh memilikinya, bukan tidak boleh mencarinya, bukan, sama sekali bukan. Tapi yang dimaksudkan sebagaimana firman Allah dalam ayat 24 surah At-Taubah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kana aba'ukum, katakanlah wahai Muhammad, beritahu kepada umatmu, jika adalah bapa-bapa kamu, ini orang yang paling dekat dengan kita, wa abna'ukum, dan anak-anak kamu,
Kenapa bapa disebut, anak baru anak disebut, anak tu bapa, anak, walaupun keduanya orang terdekat dengan kita. Ya, sebab tidak mungkin secara umum lah, tidak mungkin ada orang yang tidak punya bapa, walaupun ramai yang tak punya anak. Tak ada anak, biasa dengar, tapi dia tak ada bapa, tak ada. Kan Nabi Isa aja kan tak ada kan. Wa ikhwanukum, saudara mara kamu, wazwajukum, dan isteri pasangan kamu, suami isteri, ashiratukum, keluarga besar kamu. Keluarga besar, saya tambah besar sebab kalau kecil belum keluarga besar kamu. Karena mungkin anaknya 16 dan ke-16 anaknya semua jadi menteri. Oh, bayangkan. Jadi tahun itu, satu periode itu 16 menteri anak daripada seorang. Kan hebat. Jadi musyawarah tak payah dia jawab dengan menteri, di rumah aja. Wa amwalun iktaraftumuha, yang terusnya, dan harta benda yang kamu mengusahakannya, susah payah kamu menghimpunnya, sekarang terhimpun banyak. Tambah lagi, wa tijaratun tahsauna kasadaha, dan empire perniagaan yang kamu takuti akan kerugiannya, kamu takut akan bankruptnya. Dan yang terakhir, wa masakinu tardaunaha, tempat-tempat kediaman mewah, istana hinggap, tardaunaha, yang kamu ridho akannya. Itu masih koma tu. Jika semua orang-orang dan harta-harta benda-benda yang disebutkan tadi ahabba ilaikum minallahi wa rasuli, lebih kamu cintai daripada cintamu pada Allah dan Rasulnya, wa jihadin fi sabili, dan lebih kamu cintai berjihad di jalannya, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, tunggu oleh kamu. Tarabbasu di sini yakni perintah amar yang sebenarnya ancaman. Tunggu oleh kamu. Tarabbasu maknanya kalau dalam bahasa kasar lah, tarabbasu tu siap lu, macam tu. Siap. Tak apa, siap kau. Hatta ya'ti Allahu bi amri, sehingga Allah mendatangkan urusannya, sehingga Allah turunkan azabnya. Wallahu la yahdil qaumal fasikin. Allah tak memberi hidayah orang yang fasik. Ayat ini bukannya Allah mengutuk bapa kita, bukan mengutuk anak kita, bukan mengkeji pasangan hidup kita, bukan kita tidak boleh mengurus perniagaan, bukan. Tapi diperhatikan betul-betul, kan bukan itu yang dikutuk oleh Allah. Tapi yang dicela bahkan diberi ancaman oleh Allah ialah jika semua tadi menjadi hijab bagi kita. Bila disebutkan tadi menjadi hijab bagi kita untuk kita mencintai Allah. Kita ingin mencintai Allah tapi kita tak mampu. Bukan tak ada kemampuan, tapi terhalang. Sepatutnya penghalang ini dibuang supaya kita boleh mencintainya. Jadi yang dicela oleh Allah, jika semua tadi menjadi penghalang. Jika tak jadi penghalang, sila miliki semuanya. Orang itu hidupnya tengok katalah tak mewah macam mana, tak bahagia macam mana, mak bapak masih ada, anak-anak ramai, saudara mara masih cukup, tak ada yang meninggal, pasangan masih ada, keluarga besarnya ada, harta banyak, perniagaannya luar biasa, rumah, katalah orang memiliki semua itu dalam satu masa. Oh, hebat sungguh. Tidak salah, itulah yang ideal. Yang Allah ingatkan bukan salah memilikinya. Jika yang diberi ingatan amaran Allah, jika semua itu menjadi penghalang. Sebab kamu mesti mencintai aku, kamu mesti ingat aku, kamu mesti patuh pada aku. Jika semua itu menjadi penghalang kamu untuk mencintai aku, kamu tidak boleh mematuhi perintahku, sebab ini semua ini siap lo.
Saya itu Imam An-Nawawi kata, rukun yang ketiga ini mesti i'rad dari semua itu. Dan orang yang telah berjaya mengamalkan prinsip yang ketiga ini dalam Quran dicontohkan contohnya, dan tidak mudah, Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jadi kalau kita menyebut Nabi Ibrahim ini seorang mukmin, seorang muslim, sebut aja apa gelar yang paling baik ada pada di Ibrahim. Dia seorang muwahhid yang tiada tolak bandingannya dalam mengesahkan Allah. Dia seorang muslim dalam arti kata yang berserah pada Allah tanpa berbelah bagi. Ketika Allah berfirman aslim, Ibrahim kata aslamtu lirabbil alamin. Dan Ibrahim seorang muhsin, tidak ada tolak bandingannya. Kecintaannya pada anak yang ditunggu-tunggu sekian puluh tahun, ketika Allah menyuruh mengorbankannya, ya Ibrahim hanya sami'na wa ta'na. Bukan Ibrahim tidak mencintai anaknya, tapi jika Ibrahim tidak mau mengorbankannya ketika Allah menyuruhnya, bermana anaknya sudah menjadi hijab baginya. Ibrahim tak mau cintai pada Allah, terhalang. Disitulah peranan tasawuf. Jamaah seorang peniaga adalah seorang pengusaha. Mesti sebagai seorang berusaha menjadi pengusaha mukmin, muslim, muhsin. Macam mana nak berniaga sebagai orang mukmin? Berdasarkan iman, ya tentulah niat namanya setiap amalan itu mesti ada niat. Ya niat mesti karena Allah. Berniaga karena Allah, mencari rezeki karena Allah, dan hadisnya banyak. Orang yang keluar mencari rezeki karena Allah, matinya mati syahid. Bila mati di tempat kerja, mati syahid. Bila niatnya hendak menyara kehidupan keluarga yang di bawah tanggungannya, dia fisabilillah, Nabi kata. Bila niat bekerjanya itu, katakanlah riya'an wa tafakhuran, niatnya nak riak dan membanggakan diri. Sebab dia kata, tak apa, sekarang memanglah saya sedang susah, sehingga tak ada seorang pun yang mau mengenali saya, berkawan pun tak nak. Tak apa, tolong bagi saya masa 4 tahun dari sekarang. Saya akan bekerja kuat selama 4 tahun. Bila 4 tahun nanti saya akan punya itu, punya ini. Baru masa itu semua mata terbeliak. Jadi tujuan kerja nak pastikan semua mata terbeliak masa itu. Nawaitu bekerja seperti ini, Nabi kata keluarnya tadi dia fi sabilis syaitan. Hadis sahih itu. Hanya perlu niatnya kerana Allah itu sahaja. Itu mukmin, itu peniaga mukmin, pengusaha mukmin. Dan juga peniaga yang muslim. Muslimnya macam mana? Karena perniagaan ini diatur oleh agama, ada yang boleh, ada tak boleh, ya patuh ajalah. Yang boleh buat, yang tak boleh jangan buat, itu aja. Kan ada syariah. Bila dah patuh syariah, maknanya peniaga tadi peniaga muslim. Habis mana muhsinnya? Mana peranan tasawufnya? Bila peniaga tadi yang belajar tasawuf, bukan maknanya menghentikan perniagaannya kemudian jadi malas, daripada rajin jadi malas. Seorang sufi yang sunni bila berniaga bukan jadi malas. Tasawuf tidak menghalang orang rajin bekerja. Tasawuf tidak menghalang orang memiliki harta yang banyak. Sufi yang sunni peranan dia ialah memastikan janganlah perniagaanmu, janganlah keuntungan kamu, janganlah jawatan kamu ini menjadi hijab. Itu sahaja. Jangan ianya jadi hijab hatimu untuk terus mencintai Tuhanmu. Jika ia jadi hijab, ya ketepikan. Itulah peranan tasawuf. Jadi bukan menyuruh orang tu berhenti bekerja. Ada orang pokoknya, tak apalah, memandangkan umur saya ini bukan muda lagi, jadi saya ingin jadi sufi lah, saya nak berhenti bekerja lah. Tapi kamu tak nak, saya nak duduk di rumah yang paling buruk. Itu bukan sufi sunni, itu bagi sufi rumah buruk. Bila sebut sufi mesti duduk di rumah buruk, macam mana? Bila sebut tasawuf mesti berjalan, mesti pakai terumpah. Bila seorang sufi kata seorang sufi kemudian naik BMW, mana ada sufi BMW? Tengok. Bila sufi ni mesti berjalan kaki, itu pun pakai terumpah. Dan tak boleh pakai seluar, mesti kain. Kain sarung, dan mesti tinggi kain sarungnya. Kain sarung pun tak boleh yang baru, mesti yang sudah ada spring.
Maknanya kalau tarik panjang, lepas naik baik. Oh, tak tahulah. Yang pasti bukan itu yang saya ajari tentang tasawuf dahulu. Bukan. Sahabat-sahabat semuanya orang yang semat-semat belaka. Tengok penampilan Rasulullah, bacalah kisah Rasulullah. Tengok penampilan Rasulullah, tak pernah berpenampilan selekeh. Tak ada. Umar ketika berjalan jadi khalifah, tengok ada orang jalan tunduk macam orang tak cukup zat makanan. Umar tanya, engkau sakit ke saudara? Yalah, bila nampak macam tak sihat tu mestilah mungkin sakit. Awak sakit? Oh tidak. Ya, kalau tak sakit, irfa' ra'sak, angkat kepalamu, jalan lurus. Fa'inal Islam laisa bimarid. Islam tu bukan sakit, jalan tegak. Orang tu terus jalan. Apa dia ingat makin lembek makin sufi? Tidak, sama sekali tidak. Sufi yang sunni, janganlah kereta kamu yang banyak makan wang itu menjadi hijab. Kereta yang banyak makan wang itu lah BMW. Itu saya tak mampu beli, banyak wang. Babu ada kan, banyak makan wang kan. Dah jual. Itulah pasal banyak makan wang. Jadi boleh, tapi janganlah menjadi hijab. Apalagi kita Pajero, nama pun Pajero. Pajero itu mana jahat. Bahasa Arab tu Fajirun itu mana jahat, ujur. Jadi jangan pakai Pajero. Kerja elok Subaru, sabar. Kereta apa? Subaru, sabar. Masya Allah, indahnya ya Islam kalau diperhatikan begitu ya. Dia rajin bekerja, niatnya lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Sebab Allah, dia tahu Allah menciptakan dia bukan sekadar menjadi hamba Allah, tapi menjadi khalifahnya. Dia tahu tu, seorang mukmin dia tahu Allah cipta aku ni bukan sebagai Abdullah saja, ubudiyah seperti mana malaikat, aku sebagai khalifahnya. Kalau Allah mencipta manusia hanya zikir, betul lah sanggahan malaikat dahulu. Ketika Allah bagi tahu Allah nak cipta Adam, kan malaikat macam tak setuju kan. Walaupun maha suci Allah, Allah minta persetujuan malaikat, maha suci Allah. Tapi tak malaikat boleh tanya begitu, saya pun tak tahu. Ya Allah, kenapa lah kau nak cipta ini yang hanya gini-gini? Allah kata, aku tahu apa yang kamu tak tahu. Ini bermakna tugas manusia bukan hanya seperti mana tugas yang dilakukan oleh malaikat. Tugas khilafah, satu di antara peranan khalifah ialah istikmar. Istikmar itu memakmurkan bumi. Memakmurkan bumi itulah bekerja. Coba kalau setiap orang bekerja begitu niat dia. Oh iya, saya ini sebab itu saya mesti lillahi ta'ala. Saya mengubah daripada hutan menjadi kampung, daripada kawasan paya menjadi kawasan perumahan, daripada jalan tanah merah jadi tak rentak, daripada tak ada. Ini tugas, memang begitulah tugas dia. Dalam surah Al-Mulk dinyatakan, pergi merantaulah ke pelosok bumiku ini, terukai dia, cari rezekiku, nikmati dan syukurilah. Kalau itu yang ada dalam kepala setiap mukmin, pasti kerjanya rajin. Sebab dia tahu itu tugasnya sebagai hamba Allah. Selepas itu dipatuhi pula, karena ini tugas yang Allah amanahkan, karena ini ibadah, ada peraturan, boleh tak boleh, halal haram. Yang ini boleh, yang ini tak boleh, ini halal. Ya dipatuhi, namanya syariat. Selepas memiliki segala-galanya, lalu untuk apa? Datang pula ihsan, datang pula tasawuf mengajarnya. Sila memiliki segala-galanya. Kalau perlu punya pulau, silakan. Anda mampu bekerja hingga memiliki pulau, silakan. Belilah pulau-pulau, masih banyak yang konon di Indonesia banyak orang jual pulau. So, di Indonesia ada 17.000 pulau, bayangkan. Negara Indonesia punya pulau, negara terbesar punya pulau, 17.000 pulau. Yang berpenghuni baru 7.000 pulau. Mana masih 10.000 pulau belum berpenghuni. Jamaah boleh beli. Kalau kerajaan jual lah. Ya buatlah, buat apa itu? Duduklah pulau. Sila, karena mampu. Hanya satu yang dipesankan oleh
Al-Quran. Jangan sampai kekayaan yang aku berikan pada kamu, yang aku ciptakan untuk kamu, yang diberikan untuk kamu jadi hijab, itu saja. Bila semua ini membantutkan perjalanan kamu menuju aku, ya kamu kesampingkanlah. Bukan kamu tinggalkan, kamu sampingkan. Begitulah jamaah sekalian. Jadi memiliki itu tidak salah. Yang salah, apa yang dimiliki itu menjadi penghalang. Seperti mana saya kata Ibu Hari, orang yang telah mampu bersedekah banyak, sedekah banyak, tapi tidak ikhlas umpamanya. Cara membetulkannya, jangan kurangi sedekahnya. Dia sudah boleh bersedekah banyak, tetapi kurang ikhlas. Lalu dia nak membetulkannya, tak apalah, daripada aku sedekah banyak-banyak tak ikhlas, elok aku sedekah sikit aja tapi ikhlas. Biasanya kita melalui cara begitu. Itu salah. Sedekah yang banyak itu tidak salah, yang salah tidak ikhlasnya. Sehingga dalam bahasa agama, dah boleh sedekah banyak, itu namanya husnul amal, amalnya sudah baik. Yang tidak ikhlas itu namanya kaitannya dengan husnul ahwal, ahwalnya belum baik. Maka yang dibetulkan niatnya, bukan membetulkan amalnya yang dah betul. Ini tidak, tak apalah, saya dah terlanjur banyak tapi tak, elok aku kurangi. Takut kalau RM5 okey lah. Wah, sebelumnya dah mampu RM5,000. Lah, macam mana? Tadi tu saya baca Quran lah, banyak lah. Satu hari mesti 1 juz, satu hari. Tapi saya fikir-fikir satu juz, macam tak ikhlas saya. Sebab orang kalau puji rasa badannya. Eloklah esok saya tak payah baca. Daripada saya baca tak ikhlas. Atau elok saya, tak apalah, daripada ajar 7 saya elok baca 1 ayat tapi ikhlas. Pelajaran dari mana pun tak tahulah itu saya. Ramai orang berfikir begitu Islam. Tak apalah, daripada awak tak buat apa, awak buat tak ikhlas, elok tak buat dulu. Kalau awak nak berpakaian menutup aurat pun sekarang, awak tak ikhlas, elok tunggu ikhlas dahulu baru. Ini belum ikhlas baru malaikat Israel dah datang. Amalan yang dah betul jangan diubah, jangan dibetulkan. Yang dibetulkan hatinya yang belum betul. Kerja tasawuf mengerjakan hati tadi. Kan amalan lahir itu dah kerja syariah, kan sekarang dah betul, sudahlah jalan terus. Jalan terus. Habis mana yang betulkan? Hatinya. Berpaling daripada makhluk. Apalagi ada pendapat jamaah sekalian, ada pendapat menyatakan amalan-amalan yang dilakukan oleh seseorang yang dahulu melakukannya terpaksa lah. Yalah, masa beramal dulu terpaksa, maklum belum faham sangat, buat itu belum, masih terpaksa. Mana belum ikhlas sangat lah. Puluhan tahun. Wah, amalan tu sudah banyak sungguh dah. Suatu saat bila tiba-tiba menjadi orang mukmin yang baik, yang mukhlis, telah faham, jadi ikhlas lillahi ta'ala, dan pendapat menyatakan amalan yang dahulu yang terpaksa itu pun diterima oleh Allah. Asalnya tidak ikhlas. Jadi kalau menunggu ikhlasnya, memang agamanya sikit je lah. Baca Quran 1 ayat. Saya ni kalau baca Quran, kalau ada orang dengar tak ikhlas, elok tunggu orang tak. Tengok, tak apa tunggu, tak ada orang dengar. Bukan dibetulkan amalnya, dibetulkan ahwalnya. Gitu. Faham ya? Ini al-i'rab. Jadi berpaling maksudnya bukan meninggalkan seperti mana padri-padri Nasrani. Berpaling daripada makhluk bukan bermakna Islam mengajarkan ruhbaniyah. Nabi pun memberitahu kita la ruhbaniyah fil Islam. Tidak ada kependetaan di dalam Islam seperti mana yang ada dalam agama Nasrani. Tidak ada. Yang pasti Allah mengingatkan kita berkali-kali dalam Al-Quran, ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, inna wa'dallahi haq, sesungguhnya janji Allah itu adalah benar. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, janganlah sekali-kali kehidupan dunia itu memperdayakan kamu. Kalaulah kita inginkan dan suka dunia, silakan.
tapi kita hendaklah lebih cinta kepada yang memberi kita dunia. Kalau kita cinta akan kesihatan, silakan, tapi hendaklah kita mesti lebih cinta pada yang memberi kita sehat. Kalau kita cinta kepada anak, tidak salah, tapi pastikan kita lebih cinta pada zat yang memberi kita anak. Seorang suami dikira berjaya mendidik istrinya. Ini kata guru saya dahulu dalam kuliah subuh, saya masih ingat. Biasanya poin-poin yang penting dalam kuliah subuh saya mudah ingat. Dipanggil kuliah subuh. Kalau kuliah yang di bilik darjah itu malah lupa. Kuliah di bilik darjah banyak yang lupa, tapi di kuliah subuh malah ingat. Kata seorang penyampai kuliah subuh dahulu di masjid kampus saya dahulu, dia kata begitulah, seorang suami yang berjaya mendidik istrinya ialah bila suami tadi berjaya mendidik istrinya lebih mencintai Allah daripada mencintai dirinya. Maka suami itu kira suami berjaya. Sentiasa dipesan, wahai kamu, tak tahulah panggil istrinya macam mana. Biasanya macam mana panggil istrinya? Ling, dek, je, yang, apa lagi? Tak tahulah, tak salah. Itu masa muda-muda. Bila betul-betul dia berjaya meyakinkan mendidik istrinya lebih mencintai Allah daripada mencintai suaminya, mas suami tadi berjaya menjadi suami. Tapi kalau istri tadi lebih mencintai, istri tadi lebih mencintai suaminya daripada mencintai Allah, mana suami gagal mendidik istrinya. Kejayaan orang tua bila dia berjaya mendidik anak cucunya mencintai Allah melebihi daripada cintanya kepada orang tuanya. Memang begitulah tasawuf Sunni mengajarkan. Jadi janganlah kemudian kita merasa jangan kita kecewa jika anak lebih mencintai Allah daripada mencintai kita. Lebih taat menuruti perintah Allah daripada mentaati perintah kita. Anak mungkin sedang baca Al-Quran, merajim, mungkin sedang tadarus dengan ini, mungkin sedang maklum puasa. Lepas itu kita suruh dia banyak, boleh tak nak banyak suruh apalah. Ya, tidak mengapalah, tolak ansur sajalah. Tolak ansur saja. Dan tanda cinta seorang pada Allah tentulah mengutamakan apa yang Allah minta daripada apa yang orang itu minta. Begitu maksudnya. Baik, itu yang ketiga. Wajib hukumnya al-i'rad anil khalqi. Jangan salah faham maksudnya. Saya takut jamaah tidak faham, sebenarnya tidak mengapa. Saya tidak kisah sangat. Kalau jamaah faham, alhamdulillah. Kalau jamaah tidak faham, sebenarnya saya tak begitu risau. Yang saya takut salah faham. Itu yang saya takut. Iya ke? Ya, hari itu cakap sebab dia kadang maklum salah faham ni banyak punca dia. Punca dia mungkin hanya dengar kepala, ekor hilang. Atau mungkin hanya dengar ekor, kepala tak ada. Apa tidaknya masa saya cakap kepala dia mengantuk. Masa ekor tu baru. Jadi balik hanya pegang ekor. Kenapa tak ingat? Sementara ada yang dengar kepala, masa dah penutup tu dah kepalanya. Itu yang jadi kacau tu. Jadi kalau itu ana bari'un minhu, saya berlepas diri pada semua itu. Saya berlepas diri. Saya berlepas diri. Sebab saya selalu dapat tiba-tiba masa itu, saya pernah bawa kita balik Melaka, tiba-tiba ada telefon, masalah telefon. Ataupun orang tu yang telefon tu sedang bawa kita nak pergi Ipoh. Jadi tak tahu di mana katanya pastikan ni kalau telefon banyak pakai hand free ya sebenarnya. Ada apa ni? Tak saya nak tanya ustaz itu cakap bahawa Allah dalam malaikat disuruh oleh Allah sembah Adam, sujud pada Adam itu karena dalam diri Adam ni ada unsur-unsur ketuhanan. Betul ke ustaz ni? Sebab saya sedang mendengar ni si dia ustaz ni dalam kereta ni. Tengok kan itu orang salah faham kan. Tolong didengar dulu ya, katanya daripada mula hingga akhir ya nanti. Betulkah apa saya kata itu atau saya menceritakan tafsir takwil orang sufi gitu. Silakan. Tapi ialah ini saya kata bahawa malaikat sujud pada Adam sebab dalam diri Adam ni ada unsur ketuhanannya, sampai ada unsur kemanusiaannya.
Walha rupa-rupanya di situ itu penjelasannya tentang takwil yang diberikan oleh sufi. Dalam sufi memahami dalam diri manusia ini ada unsur lahud, unsur nasud. Nasud itu mana unsur kemanusiaan, lahud itu unsur ketuhanan. Sebab itulah Allah ketika Allah suruh malaikat sujud pada Adam, sujud kepada unsur ketuhanannya. Kan? Unsur ketuhanannya. Sebab tidak mungkinlah manusia, tidak mungkinlah Allah suruh malaikat sujud kepada selain dirinya. Dan bila manusia telah berjaya menghilangkan sifat kemanusiaannya, nasudnya, yang tinggal hanya lahudnya, unsur ketuhanannya. Ketika itu tidak mustahil manusia dapat menyatu dengan Tuhannya, atau Tuhan mengambil tempat pada dirinya, sehingga wiridnya pun menjadi bertukar, zikirnya berubah daripada la ilaha illallah menjadi la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. Itu fahaman al-halas yang mempopularkan fahaman al-ittihadul wujud ataupun al-hulul, yakni yang dalam bahasa tafsir dipanggil takwil yang jauh terhadap ayat tadi, yang menyebabkan fahaman itu sesat. Jadi mungkin mendengar yang bagian itu dia ingat saya mengajar begitu, sebab saya rela, macam mana boleh gitu. Nah, itu saya katakan tadi. Jadi itu saya cakap kepala, ekornya tidur. Ketika saya cerita kepala tidur, saya sampai ekor baru bangun. Kan susah. Ya fahamilah. Saya takut nanti saya sedang cerita apa fahaman komunis, kemudian saya habis sekian dulu, assalamualaikum, orang itu baru bangun. Jadi dia hanya mendengar bab semasa saya cerita komunis, sehingga saya dipanggil, dituduh sebagai mengajar komunis. Kan kacau. Oleh itu saya katakan, kalau faham, alhamdulillah. Tidak faham pun tidak mengapa. Asal jangan salah faham atau punya fahaman yang salah. Jangan salah faham atau jamah punya faham yang salah. Itu aja sudah. Ya, nanti nasib baiklah, alhamdulillah, sekurang-kurangnya dia tabayun dahulu. Maknanya karena dia meragui apa yang didengarnya, tabayun. Tabayun maknanya buat ya penjelasan lah. Dan terus buat penjelasan kepada saya yang di situ, suara saya bagus tuh, sikap bertanggung jawab juga lah. Akhirnya oh begitu ya. Coba kalau orang tu tidak tabayun pada saya, tabayun kepada guru yang lain dan dia dengar itu, ini di mana kamu, ini sesat, ini sesat Allah. Itulah saya katakan. Itu saya katakan tadi. Jadi nasib baiknya tabayun kepada yang mempunyai suara gitu. Sebab itu apa saja kalau umpamanya tidak faham, ya tanyakan kepada yang cakap. Sebab itu saya biasanya kurang minat ditanya oleh seseorang yang dikatakan oleh orang lain. Tak, saya nak tanyalah, ustaz hari itu masa saya ni ada ustaz itu cerita begini, betul? Tanya pada yang tanya dulu. Sebab saya bukan suudzon pada yang ustaznya. Saya mungkin kurang yakin yang bertanya. Sebenarnya boleh jadi masa itu dia tidur sekeras-keras tadi lah, itu dapat kepala ekor lepas mungkin. Jadi biasanya saya akan kata, okey beginilah, tanyakan dahulu kepada ustaz yang menyampaikan kod. Dia tidak berkata seperti mana yang anda fahami. Sebab boleh jadi, bukan mustahil kan, dapat kepala ekor terlepas tu bukan benda mustahil. Bukan benda mustahil. Atau hanya dapat ekor. Jadi setiap mengaji balik dapat ekor je. Dapat ekor jadi kan. Itu biasa itu. Biasa. Khasnya di masjid-masjid tengok. Lepas maghrib tengok yang mendengar berapa orang. Dalam kelas subuh yang betul-betul khusyuk mendengar berapa orang. Yang lain biasanya kan. Sampai gini dah banyak kali dah. Dengar aja akhirnya masa tu. Sekian dulu akhirnya kita ni subhanakallah wa bihamdih. Celih alhamdulillah. Lalu diumumkan bila kata tuan-tuan dan puan sila ada jamu sikit, ada sarapan tu. Itu sulit nak mengajar di masjid-masjid ikut silabus, sulit. Secara berterusan betul susah sangat. Habis macam mana kalau sebulan sekali jadi ya aku ada.
Tapi memberi kemudahan itu sebenarnya memberi mudahkan yang disuruh, yang menyampaikan tu. Tak payah ada persiapan pun, tak datang aja lah. Datang cakap aja, orang dengar lah. Lagi pula gua dengar sangat. Cakap. Betul, kita cakap aja, insya-Allah ada. Tak kisahlah. I'rad ya. Jadi ini penting sekali, sangat penting menurut saya. Berpaling. Saya ulangi sekali, bukan Islam melarang, bukan Allah mengkeji. Kalau kita perhatikan tadi surat Taubah tadi, bukan dikeji punya itu punya ini. Mana dikejinya? Bukan dicelanya. Tak pun diancam, jauh sekali, disuruh adalah. Tapi yang diingatkan tu jika, saya ulangi sekali, semua tadi jadi penghalang. Allah kata, jika semua itu lebih kamu cintai, kan begitu ya, daripada cintamu kepada aku. Kan itu yang dilarangnya. Jadi jika orang tu punya segunung emas segunung Uhud sekalipun, jika ianya tidak menghalangnya mencintai Allah, ya tidak mengapalah. Kalau perlu punyalah 2 emas sebelah itu. Sebenarnya kalau hartanya basikal tua sekalipun, basikalnya hanya sebuah basikal tua, adalah basikal tua. Mana basikal yang yang tua lah, basikal tua, mana basikal apa? Dulu tinggi-tinggi itu. Tapi jika basikal tua itu menghalangnya daripada mematuhi Allah karena cintanya pada basikal, maklumlah koleksi bilang antik kan. Wah, Allah dah hayya 'alas shalah, dia masih gosok-gosok. Kemudian dah sembahyang, baru sembahyang dapat 2 rakaat, mungkin sembahyang asar, baru dapat 1 rakaat kepada Allah. Apa pula dah azan lagi? Aku baru sembahyang asar pun belum habis. Ya, dia sembahyang asar di hujung sekali. Hingga waktu sembahyang pun dah nak, hanya kerana basikal tua. Itu maknanya dah orang yang diancam tadi, walaupun hartanya hanya sebuah basikal tua. Orang Muslim orang yang cantik jemaah sekalian. Pandang Islam pandang yang cantik, melihat dunia dia lain dengan orang kafir melihat dunia. Dunia hanya sebagai alat. Bahkan sembahyang dan solat tadi pun dijadikan bukan tujuan. Oleh itu jangan fikir bila kita dah Assalamualaikum, selesai solat. Tidak. Orang muhsin tidak begitu. Mungkin kalau kita hanya belajar fikah, itu selesailah. Dah solat sudah, kejap, minta 5 minit nak solat tu. Assalamualaikum. Dah lega sekarang. Yuk kita. Jadi seolah solat tu jadi bebanan, belum menjadi keperluan. Orang sufi yang sunni, solat sudah menjadi keperluan hidupnya. Keperluan, bukan lagi bebanan. Dan akan terkesan sekali dalam memberi kesan yang sangat dahsyat dalam kehidupan yang baik. Kenapa Allah ingatkan dan bahkan diberi amaran orang yang harta yang banyak yang diberikan itu tidak dibenarkan oleh menjadi penghalang, hijab baginya, tidak boleh menjadi matlamat hidupnya. Karena matlamat hidupnya yakni radiyah mardiyah jumpa Allah Subhanahu wa taala. Allah ingatkan di dalam surah An-Nahl jemaah sekalian. Lihat lagi satu ayat. Surah An-Nahl. Surah Lebah. Ayat yang ke-96. Ayat 96. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma 'indakum yanfad wa ma 'indallahi baqa. Wa lanajziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ma 'indakum yanfad, apa yang ada di sisimu, apa yang ada di tanganmu itu akan habis. Semua yang ada di tanganmu yang aku berikan itu kata Allah habis. Umur habis, masa habis, tenaga habis, jawatan habis, apa sajalah
kekayaan habis, anak pinak yang ramai pun habis, orang tua habis, semua, bahkan dunia dan isinya akan habis. Sebaliknya, wa ma'indallahi baqa, dan apa yang ada di sisi Allah itulah yang kekal. Allah Akbar. Bukankah bijaksana orang itu? Bukankah seseorang itu dipanggil, digelar bijaksana jika ia mempertaruhkan apa yang ada di sisinya bagi mendapatkan apa yang ada di sisi Allah? Sebaliknya, bukankah dipanggil bodoh seorang manusia itu jika ia menjual apa yang ada di sisi Allah bagi mendapatkan apa yang ada di sini? Yang di sini itu habis, yang sekarang itu akan binasa, yang ada di sisi Allah itu kekal. Dan pasti kami akan memberi balasan kepada orang yang sabar, akan balasan mereka bi ahsani ma kanu ya'malun, dengan sebaik-baik apa yang mereka kerjakan. Karena apa yang ada di tangan kita ini akan binasa, akan habis, sedangkan yang ada di sisi Allah itu adalah kekal, pahala itu kekal. Janganlah sampai yang ada di tangan kita yang suatu saat akan habis ini menjadi penghalang bagi kita untuk mendapatkan apa yang ada di sisi Allah. Al-i'rad anil khalqi. Ketika kita mendapatkannya, kita pun tidak tergiur sehingga terlindung, tertutup, terhijab hati kita daripada mengikuti Allah. Ketika kita kehilangan pun kita tidak sedih. Itu makna iqbal dan idbar. Iqbal itu masa depan. Masa dapat tak berdaya. Masa kehilangan pun tidak terlalu sedih, karena tahu bahawa tujuan dan matlamat hidupnya pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sufi yang sunni. Dan Nabi mengajarkan, Nabi mencontohkan, sahabat telah berjaya melakukannya. Orang-orang yang hebat-hebat belaka. Dan ini menjadi gaya hidup sehari-harian lah seperti ini. Bukankah mempunyai prinsip yang seperti ini menjadi gaya hidup sehari-harian kita? Jadi hendaklah gaya hidup sehari-harian kita, panduan hidup kita, gaya hidup kita, hendaklah berdasarkan apa yang dinyatakan dalam ini. Itu pesanan Imam An-Nawawi yang nomor 3. InsyaAllah kita akan sambung nanti yang berikutnya 4, 5 dan seterusnya. Nomor 4 dan 5. Ada 5 rukun sahaja. Sangat penting. Dan saya kata tadi, ini sufi yang tidak mengenal kelompok. Artinya, ya setiap muslim boleh melakukannya tanpa mengenal usia. Asal sudah balik, diwajibkanlah. Dan insyaAllah mengamalkan sufi yang seperti ini, tahu ini, insyaAllah tidak akan gila lah. Tak akan gila. So ada kan, kerana bila masuk tasawuf, jadi gila. Sebab belum cukup, belum kuat lah. Kalau tak kuat belajar tasawuf boleh gila. Kalau orang belajar ilmu boleh gila, tu mana ilmu gila. Yang dipelajari mana ilmu gila. Macam mana? Jadi kalau kita latih daripada mula balik, mana sekarang sudah khatam. Ya, wajib. Saya katakan tadi, saya berpelan pada diri saya sendiri dan juga pada jamaah, mungkin harap-harap mendapat manfaat lah. Paling tidak diri saya yang bercakap mendapat manfaat daripadanya. Wajib hukumnya mendapati Al-Quran dan surat Nabi SAW. Tidak berbelit-belit, sangat praktikal, tidak susah, dan lain sebagainya. Hanya semuanya kaitannya dengan hati, hati, dan hati. Karena saya yakin syariatnya sudah betul, salatnya sudah betul, baca Quran sudah betul, puasa sudah betul. Ya, tolong ditumpahkan lebih untuk menggarap hati. Sebab tasawuf ini objek yang digarap ialah hatinya. Bahkan syariah pun yang digarap hatinya. Solat itu kan memperhutulkan hati seseorang, bukan hanya untuk mengobati sakit pinggang. Orang yang solat ingin merawat sakit pinggangnya, itu bukan menyembah Allah, menyembah pinggang. Sujudlah lama-lama bila solat, supaya nanti bila bersalin mudah. Lalu dia nawaitu asal sujud aja lama. Niatnya dia bila bersalin mudah. Itu bukan menyembah Allah.
Solat itu tidak menyembah Allah. Betul, tidak menyembah Allah. Rukuklah lama-lama, nanti sakit pinggang akan hilang. Lalu bila rukuk lama sekali. Ya, bukan begitulah solat. Puasalah, nanti berat badan akan turun. Jadi nawaitu puasa, nawaitu puasa turun. Lah dipendekkan, nawaitu turun. Nawaitu turun. Anda tidak sedang puasa, Anda sedang diet. Wah, tak payah diniatkan turun berat badan pun. Kalau orang kurang makan, insya Allah tak payah diniatkan benar itu. Dah otomatik dah. Kalau kurang makan, tak makan masih tak turun juga, ya makan banyak-banyak, mungkin malah turun. Mungkin. Jadi kena betul ya, itu kaitannya dengan hati. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta